Uripe ayem, rumangsa aman, dununge rasa, tandha yen iman, sabar narimo najan pas-pasan, kabeh tinakdir saking Pangeran. Di Bangkalan ada yang sudah tidak mau melaksanakan Maulid Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Sahibin Ni'am. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Muqit. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Saifullah. Ajunan sè molja Kiai Haji Jabir. Ajunan Kiai Haji Mansur. Ajunan Kiai Haji Abdul Hayat. Ajunan Kiai Yusuf Imami. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Hamami Bakri. Bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut dâ' ka sadhâjâ sè ampon rabu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku Dhisa Telobur beserta seluruh perabot-perabot dhisaèpon. Tor jhughân segenap jajaran panitia penyelenggara haul kesempatan mangkèn, sè èseppowèn sareng Al-Mukarram Kiai Yasir, beserta seluruh hadirin hadirat muslimin bân muslimat, baik ajunan sè ngaghungè bângaseppo, sè kobhurrâ èpon bâdâ è tempat ka'dinto otabâ sè bhunten. Maka dâ' ka sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Sebagai awal dâri pamator ngèrèng kaulâ sareng ajunan asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, diiringi kalabân dhâbuwân, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Sè ka'dimma kalabân kasokan, kalabân takdir, kalabân hidayah, inayah, ma'unah, sè insyaallah asareng kalabân ridha Allah, kaulâ sareng ajunan kasempatan mangkèn ètakdir alèngghi è ka'dinto tempat, dâlem kabâdâ'ân abhâkta Islam, dâlem kabâdâ'ân abhâkta iman, ka'dinto nè'mat sè palèng rajâ, pas bi' Allah ghi' èsarengngè kalabân kabâdâ'ân ajunan sehat wal afiyat. Amin, Allahumma. Karna apol-kompol è sa'at samangkèn ka'dinto ta' ghâmpang, para bapa', para èbhu. Lebih-lebih karena memang ada pelarangan atau penyelenggaraan terkait masalah kegiatan masyarakat yang harus dibatasi. Sala saka'dinto, pas rata-rata mangkèn è man-ka'dimman musimma orèng songkan. Mangkana mon ghulâ bi' sampèyan sakè', tatangghâ ta' nyandhâ, ta' osa asa'-kasa', kèng sè nyandhâ'â padâ sakè' kèya. Mon ghulâ bân sampèyan bâdâ tarètan, bâdâ kalowarga adhingghâl omor, bâdâ sè dâri jhâu ta' entar, dhingghâl ta' osa rasanè, kèng sè entara padâ kapatèyan, ngghi. Dhâddhi mangkèn nèka matè bân sakè' nèka bânnè karo biyasa, osom, Kèyaè. Dhân ghulâ kalahiran taon 90, molaè lambâ' nèka ghulâ mangghi osom nèka, osom lanjhângan, osom ènterran, osom manja, osom bhâko. Mangkèn nèka osom matè. Jhâ' matè osom. Ghi' karo mangkèn nèka. Mangkana ketika nga' mangkèn nèka ghulâ bi' sampèyan, alhamdulillah. Kala' faidana saos karena terlalu tako' ghulâ bân sampèyan nèka bahaya. Ngghi? Tako' ghâllu bahaya, bângal ghâllu èteppanè. Lah terros la ngoddhi, mon kangko' la pasang kè, satè coronana èkakan, jhâ' cem-macem èkakan. Mon mangkèn nèka bânnè karo penyakit corona, penyakit korenan. Sakoren sakè' kabbhi nèka. Pas sakè' mangkèn nèka lo' padâ bi' sakè' lambâ'. Orèng lambâ' sakè' nèka mon èghibâ tèdung nyaman. Mangkèn nèka tèdung brèngsang jâgâ kabhindhârân. Mè' tokang ghulâ 15 arè. Èngghi, bâdâ sè ngoca', "Pokok mon ta' sakè' satèya jhâ' andi' otang." Alhamdulillah, ghulâ marè majâr dâ'-adâ'. Bhunten èdu'aaghi, nah. Sè ghi' ta' songkan, mandhâr ta' songkan. Sè songkan mandhâr dhuliyâ bârâs. Sè la ampon sèdhâ mandhâr maso' sowarghâ. Sè ghi' ta' sèdhâ mandhâr lanjhângnga omor. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Sapa ampèn jhâ' buru? Dâ' mon ta' matè, Ka'. Jhâ' sakè' mangkèn nèka ta' padâ bi' sakè' lambâ'. Lambâ' ècarètaè bâdâ sèttong hadis, orèng nèka mon sakè' bâdâ empa' malaèkat nèka toron. Sèttong ngala' tèra' ngowa'. Sè nomer duwâ' ngala' rassana kakanan. Sè nomer tello' ngala' kakowadhânna bhâdhân. Dhâddhi malaèkat sè empa' nèka sèttong ngala' tèra' ngowa'. Malaèkat toron polè ngala' rassana kakanan. Orèng sakè' ta' kèra nyaman ngakan. Sè nomer tello' malaèkat ngala' kakowadhânna bhâdhân. Mangkana mon orèng sakè' nèka pastè lemmes. Sè nomer empa' ngala' dhusa. Kèng dhân ghulâ yakin mangkèn nèka malaèkat sè toron lèma'. Anapa? Èlong tèngèl, tè. Pak, karo mangkèn nèka bâdâ sakè' èlong ta' dhing-ngèdhing ponapa. Jhâ' ghulâ ketika sakè' yâ, tè, kiri mason nèka tadâ' bâuna. Balsem adâ' bâuna. Minyak ro'om adâ' bâuna. Pokok èlong nèka ta' dhing-ngèdhing ponapa sakalè. Kèng karo kapèpèk nèng jâ-kajâ kènè. Ya, ghellâ'. Semoga musibah-musibah sè ampon terjadi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpalastari bân sadhâjâ dhuli èangka'. Amin. Sehingga kaulâ sareng ajunan bisa aktivitas normal, ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa kendala. Tapi aslinya mon è Madhurâ, bhunten, alhamdulillah. Mon è kota nèka Jumat ètotop, kèng mon untuk Madhurâ. Kecuali masjid-masjid besar, untuk pelosok-pelosok adâ' masjid ètotop. Amin. Sorbhâjâ nèka masjid nèka paghârrâ ègembok kabbhi. Kèng mon è Telobur ghulâ yakin adâ' masjid paghârrâ ègembok. Apana sè ègembok ajâ' dengan paghârrâ tadâ'. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, semoga teppa' ka dhâbuna ulama, "Masaibu qaumin inda qaumin fawaid." Musibah sèttong kaum dâ' ka kaum sè laèn ka'dinto bisa dhâddhi faidah. Kaulâ sareng ajunan sossa, kaulâ sareng ajunan noro' seddhi, tapè è dhâlem masalah kaseddhiân ka'dinto torè jhâ' terlalu. Anapa? Karna ketika terlalu tako', terlalu seddhi, terlalu kèr-pèkkèran, justru kèr-pèkkèran ka'dinto dhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan sakè' jhughân. Èbukka' nè, dâ' Jelo Maèr, nèka orèng matè ta' èsèyarraghi. Kesepakatan masyarakat, mon bâdâ orèng matè ta' osa sèyarraghi. Arapa? Ketika sè matè èsèyarraghi, sè sakè' matè kèya. Lho, ghi' bângko' matè, matè. Pokok jhâ' terlalu tako', jhâ' terlalu bângal. Èngoddhâr ka Allah ghi' pasaya kabbhi, amin. La faidana ponapa mangkèn sè kènèng pondhut bi' kaulâ ajunan? Dhimèn, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, taon sanga'-sanga' dhân kaulâ enga' persis. Dulu pada tahun 99, bagian bu-ibu nih, kalau malam Selasa, malam Jumat, nèka pasti membaca sholawat yang dibaca oleh atau yang ditulis oleh Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daibah. ثم أرده من العرش قبل أن يبرد الفرش وقد نال جميع المآرب. صلى الله عليه. Lambâ'. Lakè' ka masjid, Burdah lil Imam Abu Siri. سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سار البدر في دجى من الظلم وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. Nèka lambâ' bân malem Jum'at taon sanga'-sanga' è Masjid Burda'an nèka ta' ambu. Èteppanè TV taon 2000 molaè maso' dhisa. Taon 2004 HP molaè menyebar, burdâ'ân èlang, dibâ'ân ta' èbâca. 2021 èberri'i panyakèt corona, alhamdulillah, mangkèn bânnè karo è masjid sè aburdâ'ân. Makè ka embong pas aoncoran maca burdah. Saè ta' saè? Bagus ta' bagus? Burdâ'ânna saè. Burdâ'ânna saè. Jhâ' ghulâ kèngèng samènggu ghân mangkèn kaonjhângan dhaèra Sumenep. Mobil ghulâ sè maso'a nèka sampè' macet. Anapa mè' macet? Bi' marghâna bâdâ kalompo' burdâ'ân. Pas aoncoran, lakè' binè' ka embong kabbhi, atosân. Sè binè' bâdâ è adâ', sè lakè' bâdâ è budi. Kèra-pèkkèr ca'na ghulâ nyaman burdâ'ân dâ' iyâ, jâ. Colo' ka burdah, mata ka tongkèng. Nè'-binè'an kalowar, padâ' kalambhiyân kettat, sè ngangghuy bâk sè molem polè, bânnè nga' lontong bânnya' ghâllu bherrâs ro ka ubi. Alettu' ka attas, alettu' ka èrèng. Ghulâ sè nyalèp mobil nèka kèr-pèkkèran kèya. Mella' peddhâng bengkong, jâ' ca'na ghulâ. Mon pas èro meddem bân pir-sopir kennèng tabrak bengkong. Kèr-pèkkèr pola jâ' dhuliyâ nyalèp ka adâ' ca'na ghulâ pèkkèr polè, èman ta' èjhelling kalè bâdâ. Apa ca' ghellâ' nyambo ta' padâ lebur, Bong? Ca' cem-macem, makè la ustad. Mon ngoca' ta' lebur nga' nèka, nèka pasuntik ta' bâdâ sè. Anapa? Karena khuffatin nar bisyahwah. Lan-jhâlân ka naraka nèka pastè masenneng ka manossa. Èkadhâbuna Kanjeng Nabi, mangkana sè ra' saos pastè lebur mon ka lan-jhâlân naraka. Ghulâ serrèng ngabâlâ akhèra. Kalau mau baca burdah, silahkan dibaca burdah. Kèng coma jhâ' apolong lakè' binè'. Lalakè' ngetthok saos kalowar, binè' neng è compo'. Anapa? Tako' ta' eppo' ghânjhârânna bi' dhusana. Jelas? Pala binè' burdâ'ân kèya. Alaèn bhâi lakè' ka lao', binè' ka dâjâ. Mon sè binè' tako' terro apolonga bi' sè lakè', sè lakè' sè adâ'ân, sè binè' sè budiyân. Kèng sambi tolè tako' èlang ghânettong. Tako' èkakan ta'on. Karna mangkèn nèka bânnè karo corona, makè ta'on mangkèn nèka bâdâ kèya è masyarakat. Kan ènggi. Corona ghi' ta' marè mangkèn infonya ada ta'on. Kadhi napa ta'on? Bâdâ rèng lok-polokan kapan èsambidhi, matè. Ènggi. Bâdâ rèng dhâ-kandhâ kapan èjâwâb, matè. Akhèrra è Ketapang nèka bâdâ orèng lok-polokan sè malemma, tako' ta'on ta' èsambidhi. Sè lakè' pas buru ghellem kamar bân sè binè' asapo' malekko'. Kapan ghi' lagghu-lagghu lowar, alhamdulillah, sapèdana èlang. Ta' rèng sanèka mon ko'-tako' ghâllu. Mangkana mon sampèyan bâdâ lok-polokan sè malemma, pola ta' èsambidhi, jhâ' sambidhi mon tako' matè, kèng kalowar, Ka'. Sè binè' jhâ' noro' neng è kamar, sè lakè' kalowar, tèngghu dâlem kaca ghâllu. Sè asowara, è adâ'na labâng bâdâ orèngnga napa tadâ'. Mon tadâ' orèngnga, asowara bâriyâ, berarti nèka bisa saja sètan. Carana, maosaghi ayat kursi, dâpa' ka ayat, "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim." Nèka èmaos pèttong kalè. Ayat kursi dibaca satu kali, ayat "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim" èbâca pèttong kalè. Maka mon lakar sètan sè è lowar, sètan nèka bhâkal èlang. Nèka mon tadâ' orèngnga. Kèng mon sè amonyè, sè akalathak nèka pas maso' ka dâlem kandhâng bâdâ orèngnga, ayat kursina sabâ', ayat dhâsempen korsèna paccolaghi ka cèthak kajâ. Nèka malèngnga sampè'. Jelas lagi? Itu pun bi' sampèyan, jangan diambil manfaat oleh orang-orang yang punya kepentingan tidak sesuai kalabân kepentingan kaulâ ajunan. Kèngèng tako', waspada, tapè jhâ' ko'-tako' ongghu. Bângal, ta' kèngèng èteppanè. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sè pentèng la anyo'on ka Allah. Adzikir dâ' ka Allah, anyo'on dâ' ka Allah. Mon la anyo'on dâ' ka Allah, insyaallah kaulâ ajunan salamet. Amin. Mangkana ca'èpon Gus Dur, "Kalawan Allah Kang Moho Suci kodhu rangkulan rino lan wengi, ditirakati, diriyadhohi, dzikir lan suluk jhâ' nganti lali, dzikir lan suluk jhâ' nganti lali, ya Rasulullah. Salamun, ya Rafi'asy. Atfatan ya ji. Ya uhailal judi wal. Ya. La orèng nèka mon la abâli ka Allah, adzikir kadhi mangkèn, Burdah èbâca polè. Mala mangkèn li khamsatun sè lambâ' èlang, mangkèn nèka èpangghi. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Nèka mala-malan kona lambâ'. È depan TV èlang, corona dâteng. Apal kabbhi mangkèn. Alhamdulillah. Lah, makanya abâli ka Allah. Mon la abâli ka Allah, insyaallah sè nomer dua èkaollè. Napa? Uripe ayem, rumangsa aman, dununge rasa, tandha yen iman, sabar narimo, najan pas-pasan. Kabeh tinakdir saking Pangeran. Onèng artèna sampèyan? Padâ ta' tao, Bu. Bocah sering jhâbâ ghellâ', Mas. Ngghi, Mas, ngghi. Ngghi, sering ghellâ' sè sambutan. Kèfaki. Sambutan macem apa saja, betul ngghi? Lo, kata kan dipanggil orèng jhâbâ. Wah, ghellâ' nèka adhâbu ka sampèyan nèka mangkèn nèka. Karena mon dâri Jhâbâ ka Madhurâ nèka lo' bisa ngepres. Bân orèng Jhâbâ nèka bahasa Madhurâ nèka bingung. Kaulâ andi' kanca dâri Pacitan nèka bâdâ neng Bâligâ. Ngoca' ka kaulâ, "Pa', kaulâ bahasa Madhurâ nèka bingung, yâ." "Bingung dâ' remma, Pa'?" "Èngghi jhâ' kaulâ nèka sèttong bâkto tageppok bi' orèng ngèbâ arè'. Bi' kaulâ tanya'aghi, 'Kamma'a, Bu'?' 'Nyarè rebbhâ.'" "Oh, nyarè rebbhâ. Ghu' malem bâdâ rèng entar ka compo' ngèbâ nasè', ètanya'aghi, 'Napa nèka, Bu'?' 'Nèka rebbhâ.' Abbâ, mè' rebbhâ ka. Sè ngèbâ arè' nyarè rebbhâ, ngèbâ nasè' arèya rebbhâ èko. Yâ, nèka rèng Madhurâ. Karena rèng Madhurâ nèka bahasana kan dâ' padâ. Berrâ', bârâ', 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 bâri', uri. Dhâddhi mon ka rèng Jhâbâ nèka mabingung rèng Madhurâ nèka. Mangkana ketika bâdâ rèng Jhâbâ nèka ka Madhurâ, bahasana ta' kèra camporè pangghi, èpangghi. Kèng coma bâk ngartè, coma bahasa Jhâbâ bi' Madhurâ nèka mon kadhung laèn teppa' ka sè laèn, laèn ongghu. Orèng Jhâbâ nèka bân rèng Madhurâ mon akabin, rèng Madhurâ mon akabin terro ta' andi'â ana', nèka maso' KB. Kèng mon Sorbhâjâ maso' KB, nèka kembar. Yâ jhâ' maso' KB. Dhâddhi KB-na Jhâbâ. Mon Jhâbâ maso' KB andi' ana', mon Madhurâ maso' KB ta' andi'. Nèka perbedaan bahasa Jhâbâ. Lah, andaikan pakai bahasa Madura, dhâbuna Gus Dur nèka saka'dinto. Orèng mon la abâli ka Allah kalabân dzikir, odi'ing nyaman, rassana aman, mantep atè, tandhâ kèng iman, sabbhâr narèma, sanajjhân odi' pas-pasan, sakabbhiyânna nèka takdirra Pangèran. Mandhâr bi' Allah, kaulâ sareng ajunan èparèngana sabbhâr, bân samoghâ odi' kaulâ ajunan èparèngana saè. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sehingga ketika orèng ka'dinto ampon abâli ka Allah, ketika orèng ka'dinto akantèng dâ' ka Allah kadhi mangkèn, insyaallah kaulâ ajunan bânnè coma è dhunnya bisa salamet, sampè' ka ajunan Allah, sampè' ka akhèrat, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma. Mangkana mangkèn kaulâ ajunan rabu ka kanto, tadâ' polè tojjhuwân, kèng terro kè' nyellèkè'a ka orèng salamet. Pasèra? Bhuju' kaulâ ajunan. Pasèra? Ghuru kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ. Pasèra? Bângaseppo kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ. Sampè' ajunan ka kanto lèngghi, mowang bâkto, bahkan sampèyan mon parlo untuk acara nèka nyombhâng sabellunna. Nyombhâng, bâdâ sombhângan nèka. Sampèyan nyombhâng ta' nyombhâng? Aberri' napa ta' aberri'? Majâr napa ta' majâr? Wah, nèka la nyambit kabbhi, makè ta' aberri' kan samar mon la nyambit. Sampèyan makè ta' aberri' kan hadir nèka nyombhâng, Bu. Ta' ènggi, Ka'? Sampèyan makè ta' nyombhâng pèssè, rabu nèka nyombhâng. Nyombhâng ma' tadâ' berkat, yâ. Ènggi jhâ' karè ètana' nè, mon sampèyan ta' dâteng kan bâru nè kanto nè. Sèrè sè adhâ'âr jhâ' bânnya'. Sampèyan mon ta' dâteng, ghulâ makè la dâpa' ka kanto, gagal acara. Sampèyan tadâ' rabu, ghulâ dâteng ka kanto. Dhung-kadhung kadhi dâpa' ghulâ, pagghun acara ma' makè tadâ' orèng. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Rèng jârèya ngoca', "Ta' bârâs." Dhâddhi mangkèn nèka acara nèka sukses, acara nèka rajâ. acara ka'dinto saè, kèng marghâ ajunan rabu dâ' ka'dinto. Samoghâ sareng Allah ghi' èpanyapo'a dâ' ka Idul Adha polè taon dâteng. Amin. Bân bisa'a taon dâteng ajunan sadhâjâ rabu polè dâ' ka'dinto. Amin. Kalabân artèyan sadhâjâ sè rabu ghi' èpalanjhâng omor, kalabân artèyan sè rabu ka'dinto ghi' èpadhâddhi orèng sehat wal afiat. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. È man-ka'dimman dhâggu' sering nganyata'aghi, karena samangkèn ka'dinto lebbi-lebbi daerah Bangkalan, ka'dinto sudah terpetak-petak, sudah terkotak-kotak. Di Bangkalan bâdâ sè kasokan ollè bhuju', bâdâ sè ta' kasokan. Nèka pokok kita ka Sampang, kèng mandhâr ta' sampè' dâpa' ka Sampang. Amin. Di Bangkalan sudah ada segolongan, sekelompok sè ta' endâ' atahlil. Anapa? Atahlil ka'dinto bid'ah. Di Bangkalan ada yang sudah tidak mau melaksanakan Maulid Nabi. Anapa? Molodhân nèka bid'ah. Lalu, "Wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar." Setiap kalakowan bid'ah ka'dinto kalakowan sè kalèro otabâ posang, bân setiap kasessatan ka'dinto maso' narakana Allah. Artèna, è Bangkalan ollè bhuju', entar ka kobhurân kadhi mangkèn na' ghulâ bi' sampèyan nèka maso' naraka. Ontong sampèyan rèng Sampang, Bu. Insyaallah maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Bangkalan maso' naraka, bi' ghulâ kabâlâ ka rèng Bangkalan. Torè napa orèng kapan laèn pendapat bân pamahamanna pas naraka? Jhâ' pas naraka kabbhi makè ta' padâ, torè ghi' bâkal sowarghâ. Sowarghâ nèka lega. Jhâ' kadhi tahlilan naraka. Tarawi 20 naraka. Akonot naraka. Sè akonot nyala'aghi sè ta' akonot. Sè ta' akonot nyala'aghi sè akonot. Akonot nèka bhendher, ta' akonot bhendher. Sè ta' bhendher, sè ta' abhâjâng sobbhu rowa. Tarawi polana bâllu'. Ghulâ bi' sampèyan 20, sala sè 20. Bârâmpa ka' tarawina sampèyan? 20. Noro' pasèra? Noro' Sayyidina Umar. Bâ sampèyan nèka noro' Sayyidina Umar napa noro' Kanjeng Nabi? Seakan-akan Sayyidina Umar bi' Kanjeng Nabi nèka kalompo' laèn. Bhunten. Ngèrèng Sayyidina Umar nèka kèng marghâ ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ashabi kan nujum," tang sahabat padâ bân bintang. Kalabân sè kemma'a bhâi, "Bi ayyihim iqtadaitum." Kalabân sè kemma'a bhâi kakè noro' ka tang sahabat, maka bhâkal kèngèng petunjuk. Dhâddhi ngèrèng Sayyidina Umar nèka bânnè nyèmpang bi' Kanjeng Nabi. Justru ngèrèng Sayyidina Umar kèng marghâ atoro' parèntana Ghustè Kanjeng Nabi untuk noro' sahabaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Jelas, èngghi? Mangkana sampèyan mon èdhu-seddhu, ghu'-lagghu', tarawi bârâmpa sampèyan, Ka'? Tarawi 20. Sènga' sala, ghi. Sènga' budhâ è akhèrat sè bhendher bâllu'. Jâwâb bi' sampèyan, "Dina, Lè', ko' atarawiya 20, pala budhiyân sè bhendher bâllu', nyaman engko' ollè soso' 12." Langkè la ta' osa katokar marghâna nèka. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? La, perbedaan nèka selama bukan asal, selama bânnè pokok, selama bânnè pondasi, tèngghâl ghulâ bi' sampèyan bhidhâ nèka ta' padâ. Jelas èngghi? Kalau masalah furu'iyah, masalah cabang, ta' padâ nèka ta' napa, Ka'. Ta' kodhu padâ. Kèng mon masalah hokom sè asal ta' ollè. Rukun Islam bâdâ bârâmpa? Lèma'. Syahadat, sholat, pasa, zakat, haji. Nèka kodhu padâ ghulâ bi' sampèyan. Kodhu sè lèma' nèka padâ sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ghi kèng mon bâdâ sè ngoca' bhâjâng ta' wajib, ghutto cèthagghâ jiyâ. Kèng mon kèng masalah cangghi buru bâdâ bhâjâng konot, sè pentèng kor la abhâjâng, bâdâ sè konot, bâdâ sè ta' akonot. Jhâ' rèngan sè akonot bâdâ hadis, sè ta' akonot bâdâ hadis. Jelas èngghi? Paham? Islam nèka ta' kodhu padâ. Torè. Ghârighi' nè, ghârighi' nè. Ghârighi' nèka kala' dhâddhi sekken mon ghu'-negghu', kala' faidana bânnya' ta' polana ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Coba, mon pas kodhu padâ nèka, sampèyan toman mèkkèr, mon ghârighi' lèma' nèka pas èssèna pol-empol kabbhi. Ghâbây apa? Ngakan nasè' ollèna ta' bânnya'. Ghu'-negghu' ta' kèra dâpa'. Jhâ' dâ'-pandâ'ân. Bi' Allah èberri' pol-empol, tonju' ghârighi' tengnga, tonju' manès bâdâ tèk-kentèk. Ketika ta' padâ, akhèrra pas lengkap. Ketika ta' lengkap, ketika lengkap, akhèrra negghu'ân apa bhâi sekken. Bi' Allah è tanang nèka èberri' pol-empol. Pol-empol nèka dâ'-pandâ' kèng lempo. Apa faidana rèya? Nèka makè dâ'-pandâ' negghu' nèka ta' bisa, ta' kowat karna dâ'-pandâ'. Mon èpanegghu' nasè' ta' ollè bânnya'. Kèng nèka makè la alako ta' bisa, molja faidana. Untuk napa nè? Untuk kèyaè. Mon bâdâ kèyaè atanya, "Mon kabelli ka kamma, Lè'?" "Ka bârâ', Kèyaè." Nèka makè lanjhâng jhâ' bâgi ka kèyaè, ta'? Dâmma jeddhing, dong, ka tèmor kèyaè mah ka lao', mon ta' èghâthok bi' kèyaè. Dhâddhi bâdâ faidana kabbhi. Èngghi napa èngghi? Nèka, nèka untuk ghulâ bi' sampèyan sakanca'an ollè ngangghuy tonju'. Sè lanjhâng nè, untuk mènthèk cèthèk, Bu. Mon dâ' sè ngata' kèra mon nyèthèk-cèthèk ghulâ bi' sampèyan. Èngghi napa èngghi? Nèka istilana ca'èpon ulama noddu nèka orèng soghi. Nèka nè, nèka istilah ghi' orèng soghi. Mangkana orèng soghi ollè noddu. Anapa? Palattu orèng soghi noddu. Èngghi. Nèka, bhunten rèng nga' ghulâ bi' sampèyan, rèng malarat. Kèng coma ta' ollè patang calè, sè soghi ta' ollè nyalè sè malarat, sè malarat ta' ollè nyalè sè soghi. Anapa? Soghi ta' ollè lè-calè, karna mon tadâ' sè soghi, masjid ta' kèra dhâddhi. Sèrè sè nyombhângnga mon bânnè sè soghi. Èngghi. Sè malarat ta' ollè co-koco makè malarat. Arapa? Mon sè malarat èco-koco makè sè soghi matè, kobhurânna ta' kèra dâlem. Sapa sè ngalè mon bânnè sè malarat? Dimma bâdâ rèng soghi ngalè kobhurân? Mon rèng malarat nèka èco-koco bi' sè soghi, haram makè sè soghi ta' kèra andi' roma. Sapa sè aghâluyâ dulu, coma bânnè sè malarat? Èngghi napa èngghi? Kodhu arampak duwâ' nèka salèng bhuto. Soghi bisa aroko', kèng mon sè mèskèn nèka ta' èkapolong, makè aroko' ta' kèra sekken. Èkèta' bân apa mon sè ngakan ngatadâ'? Ngaltoro kong sampèyan. Jelas èngghi? Dhâddhi sè soghi nèka bâdâ faidana, sè malarat bâdâ faidana, padâ bâdâ fungsina, Ka'. Mon pas orèng èsoro soghi kabbhi, jhâ' Pangèran jhâ' la èpasoghi kabbhi tolobbhur. Mon soghi kabbhi, matè ghulâ bân sampèyan. Mellèya bherrâs notop, mè' notop bhâi, jhâ' pèssè bânnya' lè'. Mellè bensin, bensinna notop. Notop bensinna ka' iyâ lè', yâ biyâ dhibi' lè'. Arapa? Yâ pèssè bânnya' kèya. Dâ' emma ghulâ bân sampèyan mon soghi kabbhi, malarat kabbhi padâ ta' bisa. Ngghi? Makanya kata Allah, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." "Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Sengaja bi' Allah manossa nèka èpata' padâ, bâdâ soghi, bâdâ mèskèn, odi' nèka ma' lè apoter, bâdâ sè jhuwâl rojhâk, bâdâ sè jhuwâl bensin, bâdâ sè jhuwâl pulsa, bâdâ sè jhuwâl HP. Anapa? Mon kabbhi jhuwâl rojhâk, bârui ta' kèra bâdâ mellè. Ngghi. Mon kabbhi pas ajhuwâl bensin kabbhi, ngakana napa? Dhâddhi bi' Allah èpalengkap. Nèka, ketika orèng nèka ta' padâ, akhirnya saling melengkapi. Dhâddhi bi' Allah èberri'i tonjhu'. Nèka isaratta orèng soghi, nèka ghulâ bi' sampèyan. Sè nomer tello' èberri' kelingking. Napa? Tonjhu' manis. Tonjhu' manis nèka jhâ' sakènga orèng nèka teppa' ka paraban, ngghi. Ngghi, paraban, Bu, omor 20, omor 25 paraban. Los nèng, sala alos konèng, èjhelling pa' lebura. Kèng mon omor 60 bânnè los nèng, nèng los, sala ta' konèng, celleng polos. Kan èngghi. Aduh, mon ghi' bân paraban nèka polè, Bun. Sajân pas èberri'i sello' sè nyama tonjhu' manis nèka. Salpa ta' salpa? Sè nèka jhughân paraban, sala la paraban raddhin pas ghi' abeddhâ. Sala sè nèka pas alis ghi' ècokor èpakènè' ka konco. Mè' èpakènè', Bu, lè mancèrèt. Mangkèn sè lebbi kalèrowan polè bânnè karo èpakènè'. Pas ècokor èpatadâ' sakalè, ka' kapan la tadâ' pas èyallè èpakattasè. Ngallè pondasi ta' cocok bi' Pangèran. Abâca ghellâ' mon teppa' ka sampèyan nemmoaghi, Bu. Ta' ollè hokomma haram nèka. Èyallè pakattasan pas èpacelleng bân po'lot cella. Pas èghibâ ka acara haul teppa' èpello pas aghili arabiri alis itu. Pola tawaf saat kesiangan, Bu. Bânnè, bânnè sampèyan, Bu, bânnè sampèyan, ngghi. Bânnè, mon ètalobbhur tadâ', sè bânnya' nèka neng Jhâbâ, Bu. Mon neng Jhâbâ, kennengnganna nèka. Èngghi, Jhâbâ Tèmor. Bâdâ polè mangkèn beddhâ' nèka pas èbâbâna adâsna pas èberri' ngadhira potè. Apa nyamana, Bu, dinna', Bu? Iyâ, iyâ, Bu. Sè ngadhira potè dinna', ro. Aduh, kapan akeddhep mangkèn la lebur, pala tao nang-konang. Pas ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, tek-tek dâ' iyâ. Jhâ' entara ka pasar bellè, ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Jhâ' kapan dâpa' ka tèmorra pasar, pas campur bân sapè limusin, pana ghâdhu. Molaè ka bungkana kaloppaè ta' èdhâbu, pas èghibâ tana, teppa'na kokos LPG, pas adhâng-kondhâng kabbhi bulu kèjhâ'. Èghibâ sapowan, pas atal-talan ghân jhâtto. Jhâ' ghellâ', Bu. Bâdâ mangkèn polè make up sè palèng anyar, Ka', dhingghâ rèya. Bâdâ nyamana make up ala Nissa Sabyan. Enga' napa make up ala Nissa Sabyan? Èparamèra dhi'-dhiddhi' è pèngghirra tèngal. Nissa Sabyan lebur, sala raddhin potè lakona anyanyi. Mon Bung Sabyan. Rèngan ngarè', polè coklat èngghi alallu. Pas èparamèra dhi'-dhiddhi' lebur, pala tao karo budun-budun. Kaulâ serrèng ngabâlâ, mon terro raddhinna rèng binè' nèka duwâ', oh, kalakon nèka sampèyan raddhin. Sè partama, daimul wudu. Ahli alanggengngaghi wudu. Bânnè pas aobâ pana wudu, bânnè. Kèng sè ngabâs senneng lebur. Kan ta' parlo aobâna mowa, parlo sè ngabâs. Kan sampèyan è pèraddhin kan terro èabâsa saè, ta' ènggi? Mowana pagghun kèng mon daimul wudu, sè ngabâs nèka pas lebur, bânnè pas aobâ raddhin. Jhâ' sampèyan bâdâ imul hadas akan todhong. Awudu ètto' bhâtal, awudu bhâtal. Kèng sampèyan mon sajân abhidhâ, jhân ta' kèra awudu. Haram ta' kèra awudu. Mantan pokol 1, mangkat molaè kol 11. Sampèyan haram dhuhur ta' kèra abhâjâng. Arapa? Sè awudu tangghung tako' bheddhâ ngèlang. Ta' osa kèng pas bheddhâ èghibâ awudu, ka alipennan bhâkapan tebbel, haram ngoca' pas ta' kèkep. Dâ' emma, Bu? Dâ' bârâ'. Kon sapa? Tentang sukoko. Tako' ngallè bibir aja. Ca' ghellâ', Bu. Kèng sè partama, mon terro raddhinna, daimul. Sè partama. Sè nomer duwâ', mon terro raddhinna sampèyan nyarè kanca sè jhubâ'ân. Ajiyâ, mon èbâlâi, Pak, ènga' ghellâ'. Kok teppa' karè nyapa kakè, Bu? Bu, sampèyan maca raddhin, mon kancana jhung raddhinan, èlang sampèyan. Kaulâ mon kadhibi' ghântheng. Bâlâi budi kèyaè ghântheng kabbhi kaulâ, Pak. Tanggi. Manossa nèka napa ca'èpon bhândhingnga? Kaulâ mon afoto bân Jokowi, pandâ'. Kèng mon afoto bân Kè Ma'ruf Amin, kaulâ biyasa. Kan ènggi. Manossa nèka tergantung bhândhingnga. Mangkana sampèyan mon terro raddhinna, tinggal ta' osa adâ'-beddhâ, la nyarè kanca sè jhubâ'ân, la raddhin sampèyan. Otabâ neng-neng kadhibi', sampèyan mèkkèr raddhinna enga' napa? Kèng mon kancana jhung raddhinan polè, èlang. Jelas ènggi? Kaulâ bânnè kèng ta' konèng, kèng bâlâi budina katè-potè, kaulâ pas celleng, Bu. Ca' ghellâ'. Kok teppa' karè ngapa dinna' rè, tè? Ini soro co-ngoco cè' pèlek, kok. Yang cicak manossa nèka èghâbây dâri tana, tana kan bernana cem-macem, Bu. "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa èghâbây dâri tana, bhâkal abâli ka tana, bân bhâkal jâgâ dâri tana. Mangkana mon nyama manossa nèka ta' pas-leppas dâri tana. Ayat nèka mon èghi'-ghighi' bi' kaulâ, kaulâ bân sampèyan nèka aslina bân cobik asli sapopo sakalèyan. Coma tana sè èghâbây cem-macem, nè, para kèyaè sè bâdâ è bingkèng nè, mè' tong-ghântong, bhâdhunna bânjhâng rajâ, tè-potè kabbhi, ta' heran, jhâ' tana ghâlis sè èghâbây. Ghâlis, sè neggu' mik rèya, kobi. Ca' ghellâ' padâ kobi la bân kakè, Bu. Mon orèng paè kobi aghina bi'-dhibi'ân. Mon arèya makè la konèng ghu ghetton, Ka', jhâ' beddhâ èpelpel dâ, Ka'. Tèngghu mon ta' parcajâ sampèyan, ènggi mangkèn akodhungan sampèyan ta' peddhâng. Tèngghu sè engkabellighâ, ro, ta' akodhungan, potè mowana, kèng lè'èrra celleng. Tao bâbân dimman aja. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La manossa ka'dinto bânnè kodhu padâ, Ka'. Dhâddhi, ketika bâdâ orèng sè ta' kasokan atahlil, bânnè kodhu sè atahlil nèka pas kafir maso' naraka, bhunten. Kalau cuma dalam permasalahan cabang, bhunten, ta' ponapa ghuna bi' sampèyan ta' padâ, jelas ènggi? Paham ènggi? Sè kasokan atahlil, torè atahlil kadhi sampèyan. Sè ta' kasokan, ta' osa nyala'aghi sè atahlil. Neng-neng è compo' bhâi. Dhâggi' sè atahlil ollè berkat, berkat mènta. Kan nyaman tarètan sanèka. Ènggi napa ènggi? Ta' osa tahlil, naraka, pakobhurân, kafir. Mè' bisa kafir ka kobhurân. Jhâ' sè èbâca ghellâ', "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kan nèka sè èbâca. Orèng kafir 100 taon, la kafir 200 taon, la kafir sampèyan 70 taon. Kèng pas maca la ilaha illallah. Nèka Islam. Masa' ghulâ bân sampèyan Islam bâgi kènè' maca la ilaha illallah pas dhâddhi kafir? Èka mon èpèkkèr makè bân sampè' kiamat korang 3 arè, ta' kèra maso' akal. Ènggi napa ènggi? Sè èbâca tahlil ta' kanto. Bân sè adhâbuwâghi kafir. Orèng kafir bâgi kènè' maca tahlil nèka dhâddhi Islam. Masa' sè Islam bâgi kènè' maca tahlil dhâddhi kafir, Ka'? Jelas ènggi? Paham? Dhâddhi sè kasokan tahlil, ya torè tahlil, sè ta' kasokan, ta' osa. Ta' osa adhâbu mangkèn, ta' dâpa'. Can sèra sè ta' dâpa'. Mon apendhâpat ta' dâpa', matè ghâllu. Jâgâ kabâlâ jâ' ta' dâpa'. Jâ' padâ ta' tao ngoca' ta' dâpa'. Kaulâ toman telpon bi' orèng Malaysia, Ka'. "Ta', dhân kaulâ ngèssè'è pulsa, tèngghuwâghi maso'." Ètèngghu HP, 50.000. Pulsa dâri Malaysia ka Madhurâ, 50.000 maso'. Kaulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin bân tahlil ka kobhurân pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa, yâ? Ngècè' sarana ghâllu. Èngghi. Gus Dur ta' marè tanya'aghi, Gus. Orang Ahlus Sunnah wal Jamaah itu membaca tahlil, maca Yasin ke kuburan, masa sampai pahalanya? Masa Yasin dâpa' ka kuburan, Gus? Dâpa', ca'na Gus Dur. Mè' ètemmo jhâ' dâpa', Gus. Engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya. Dhâddhi mon ghi' bâdâ mon ta' dâpa', la kabâlâ jhâ' atokar markèran rèya, Lè'. Kakè palang ngoca' ta' dâpa', dhâddhi mayu kakè la ngoddhiyaghi madhep, engko' ètahlilanna ko'. Mon ta' dâpa', jâgâ polè kabâlâ. Insyaallah ta' kèra jâgâ kèya. Loh, pendapat menyatakan dâpa'na ghânjhârân ka kobhurân nèka bânnè parkara anyar, Bapak Ibu. Bânnè karo mangkèn. Dulu ada salah seorang ulama namanya Sultanul Ulama. Rajanya ulama di masanya. Tadâ' orèng sè lebbi alèm dâri ka'dinto. È bâkto ka'dinto. Pasèra? Beliau Asy-Syaikh Izzuddin Ibnu Abdissalam yang mendapat gelar Sultanul Ulama. Syekh Izzuddin nèka ijtihad. Ca'èpon Syekh Izzuddin orèng ngèrèm ghânjhârân ka kobhurân, ghânjhârân nèka ta' dâpa'. Nèka dhâbuna Syekh Izzuddin, yang pada waktu itu Syekh Izzuddin menjadi rujukan para ulama sedunia. Ghi' odi'i. Akhirnya Syekh Izzuddin ka'dinto wafat. Ketika Syekh Izzuddin wafat, sareng ulama yang tidak sepaham, yang tidak sependapat, ghu ta' ètahlili Syekh Izzuddin. Jhâ' Syekh Izzuddin nèka pendapat tahlil ta' dâpa' ghânjhârân. Tapi ulama sè ta' sependapat ètahlil. Akhirnya Syekh Izzuddin itu pas dâteng dâ' ka mèmpèna Al-Imam Qurtubi. Imam Qurtubi yang hidup di masa setelah Syekh Izzuddin. Syekh Izzuddin nèka pas dâteng è mèmpèna, pas adhâbu ka Imam Qurtubi. "Imam Qurtubi, ta' langkong padâpa'aghi ka rèng Talobur, padâpa'aghi ka rèng Serese, padâpa'aghi ka rèng Sampang, padâpa'aghi ka sadhâjâ ommat Nabi Muhammad, bahwasanya ijtihad dhân ghulâ sala. Ghulâ lambâ' sè apendapat ghânjhârân ta' dâpa' ka kobhurân nèka kalèro, karna sadhâjâ kèrèman ghânjhârân sè èkèrèmmaghi dâ' dhân ghulâ dâpa' è dâlem kobhur. Kabâlâ'aghi ghi, ijtihad ghulâ sala, dhân ghulâ kalèro è dâlem bab masalah ka'dinto." Sareng Imam Qurtubi, hal ka'dinto ètolès è dâlem kètab Tadzkirah. Ma'lè kaulâ bân ajunan ta' mangmang polè, ta' mantep polè, jhâ' kaulâ bân sampèyan mon ngèrèm ghânjhârân ka dâlem kobhur nèka jelas, ya? Paham, iki? Mangkana ghân mangkèn jhâ' endâ' mon bâdâ orèng adhâbu ta' dâpa', sè ta' kasokan ya torè ta' osa atahlil, kèng sè atahlil torè ta' osa sala'aghi, ma'lè antar satarètanan ommat Islam ka'dinto ta' salèng sakè' atè. Ngghi? Sehingga kaulâ bân sampèyan pagghun atarètan, misalnya ta' padâ ya torè. Kasokan atahlil, atahlil, ta' kasokan tinggal. Kasokan qunut, akunut, ta' kasokan ya torè. Jum'at kasokan adzan sakalèyan ya torè, sè adzan du kalè jhâ' sala'aghi. Karna mon pas kabbhi kodhu bid'ah, mon ta' èkalako Kanjeng Nabi nèka bid'ah. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa kullu bid'atin dhalalah." Setiap perkara anyar nèka sesat. Mon pas kulla nèka èartè'èn kabbhi, maka kaulâ bi' sampèyan mobil kodhu jhuwâl. Aobâ onta bhâi. Ngghi? Ngghi, karna mon kulla nèka èmaknaè kabbhi, berarti mobil maso' ka kulla nèka. Lah, untungnya kita kulla ka'dinto bimakna tab'id, sabâgiyân. Makanya Al-Imam Nawawi fi Syarhi Muslim menyatakan, "Wal bid'atu bid'atani." Bid'ah nèka bâdâ duwâ', bâdâ bid'ah nèka bhâghus, bâdâ bid'ah nèka atahlil nèka makè ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, tokang jhâ' bid'ah bânnè kèng ta' tao, kèng bânnè bid'ah jhubâ', tapè bid'ah bhâghus. Bid'ah nèka èbâgi empa' hokomma, mala bâdâ sè adhâbu lèma'. Bâdâ bid'ah nèka hokomma wajib. Ponapa? Pembukuan Al-Qur'an. Masana Kanjeng Nabi, Qur'an nèka ta' èbukuwaghi. Sè èbukuwaghi pertama kali Sayyidina Abu Bakar atas instruksi otabâ perintah Sayyidina Umar. Èbukuwaghi. Sè èbukuwaghi Sayyidina Abu Bakar. Bid'ah napa bhunten? Qur'an dibukukan itu hukumnya bid'ah. Kèng ca'èpon ulama maghi bid'ah nèka wajib, jhâ' sakènga Qur'an nèka ta' èbukuwaghi, tako' ta' dâpa' dâ' kaulâ bân sampèyan. Karena ketika terjadi perang Yamamah, ada 70 penghafal Al-Qur'an wafat. Akhirnya pas èpapolong Qur'an, polana sè apal bânnya' sè tako' èlang. Dhâddhi jhâ' kor-mokor, "Wah, bid'ah. Kalèro. Kapan bid'ah maso' naraka." Insyaallah bhunten. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dhâ' ca'èpon ada yang khilaf. Ca'èpon bâdâ sè adhâbuwâghi aos-maos, ngèrèm Yasin, ngèrèm tahlil ka kobhurân nèka ta' dâpa'. Selalu dhân kaulâ menyatakan setiap acara haul, perkhilafan nèka lakar bâdâ. Sè adhâbu ta' dâpa' nèka lakar bâdâ, cuman parlo èngaghi bân parlo èkènga'è. Ulama sè khilaf ngèrèm ghânjhârân ka kobhurân ta' dâpa'. Ulama sè adhâbu bahwa ngèrèm Fatihah bân Yasin ka kobhurân ta' dâpa', ka'dinto mon tadâ' sala sèttongnga sè tello'. Mon bâdâ sala sèttongnga sè tello', dâpa'. Bhunten kaulâ mangkèn èkabâlâ sè tello', marèna nèka torè pas molè, ngghi. Iyâ, jhâ' molè, padâ sampèyan, Bu. Sampè' kol 12 siap mati sampèyan. Sampè' kol 1. Sampè' kol 2. Aduh, para' dhâddhi iyâ sampèyan. Pas sampè' kol 2 ngajhi. Toju' sampè' kol 2 sampèyan ghi' kowat. Siap toju' sampè' kol 2. Iyâ siap, iyâ toju' ca' ghulâ, ghulâ toronna molèya iki. Jadi, ketika ada perkhilafan bahwa ngèrèm ghânjhârân nèka ta' dâpa', ketika ada perkhilafan bahwa sadhâjâ pamaosan ka'dinto ta' bisa, perkhilafan ka'dinto sebenarnya ketika tadâ' sala sèttongnga sè tello'. Manabi bâdâ sala sèttong sè tello', maka bi ittifaqil a'immah, ulama-ulama nèka sepakat dâpa'. Sè tello' nèka èkabâlâ. Sè partama, ponapa ulama sè adhâbu bahwasanya ngèrèm ghânjhârân ka kobhurân ka'dinto pastè dâpa' kalabân tanpa perkhilafan? Sè partama, manabi ghânjhârân ka'dinto èkèrèm dâri ana' dâ' ka orèng towa. Mon dâri ana' ka rèng towa, ka'dinto ulama ta' bhidhâ pendapat, sadhâjâ adhâbu, jelas, ngghi? Wa fi ma'nal walid al-mu'allim. Termasuk polè sè dâpa' nèka dâri ana' ka rèng towa, dâri santrè ka ghuru. Duwâ' nèka adâ' ta' dâpa'. Anapa sabâb? Karna dâri ana' ka rèng towa nèka napa-napa polè èkhosossaghi, ta' èkhosos nèka dâpa'. Karna bâdâ dhâbu sanèka, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap ghânjhârânna ana', maka mon ka rèng towa nèka, nèka dâpa', tanpa bâdâ perkhilafan polè. Dhâddhi, ta' osa khosos mon dâri ana' ka rèng towa, Ka'. Ta' osa khosos. Maksodda bânnè pas sampèyan ambu ngosos, ta' èkhosos bhâi mon dâri ana' ka rèng towa nèka dâpa' napa-napa polè èkhosos. Sampèyan ngajhi, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taha, ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasyqa." Rèng towana ta' èkhosos. Sampèyan ngajhi nèka maka ghânjhârânna Qur'an nèka mon sampèyan ollè 100, maka 100 jhughân èkèrèmmaghi ka rèng seppo, bân 100 èkèrèmmaghi dâ' ka ghuru, bi ghairi ayyanqusa ajra fa'ilih, kalabân tanpa ngorangè ghânjhârânna orèng sè maca. Dhâddhi bânnè 100 èbâghi tello', bânnè. Mon ollè 100, 100 nèka pas èfotokopi dhâddhi tello', èkèrèmmaghi ka rèng towa 100, ka ghuru 100. Anapa sabâb? Ana' ka'dinto ta' kèra onèng ngajhi mon ta' bi' rèng towa èpasakola. Ana' nèka ta' kèra bâdâ mon ta' bi' rèng towa binè' èkandhung ghâllu, èlahèrraghi ghâllu. Jelas? Mangkana ana' nèka setiap lakona napa'a bhâi ngèbâ ka rèng towa nèka kasaèyan. Ana' nèka nga' napa'a saos dhâddhi lan-jhâlân rèng towa nèka maso' sowarghâ. Amin, kote. Allah, èwa du'aaghi cengngeng. Teppa' ka rèng apa dinna' rè pajhâ' sarana ghâllu. Sampèyan andi' ana', ternyata ana' ta' sampè' sempat ngajhi Qur'an, ta' sempat abhâjâng, ta' sempat dhâddhi orèng towa, matè ghi' kènè'. Pasabbhâr, Ka', paikhlas, nèka kèng tandhâ sampèyan nèka bhâkal salametta. Amin, Allah. Pola jhâ' molèya bhâi ko', yâ. Mangkè soro pagghun ta' amin, kasèp. Mon bâdâ orèng andi' ana' kènè', kèpon ghellâ' mon na'-kana' kènè' ngajhi, ghânjhârânna èkèrèm ka rèng towa. Mon andi' ana' ghi' ta' sempat ngajhi, pas matè dâ' remma. Bhâghus nèka, Ka'. Amin, Allahumma. Bâdâ sèttong sahabat nèka pottrana adhingghâl dhunnya. Sossa jhâlân na'-kana' kènè' pa' bur-lebur matè. Èentarè bi' Ghustè Kanjeng Nabi, pas èdhâbuwi, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ama tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannati illa wajadtahu alaihi yantadhiruk?" Kakè jâ ta' sennengnga, yâ, mon budiyân kakè jâ lèbât è bâng-labângnga sowarghâ. Ana' kakè ta' kèra ghellem maso' sowarghâ. Adântè' kakè è bâng-labângnga sowarghâ. Ana' kènè' sè matè nèka ta' kèra ghellem maso' ka sowarghâ. Mon rèng towa sè alahèrraghi bân rèng towa lakè' sè usaha'aghi, ka'dinto ta' èghibâ ka sowarghâ. Dhâddhi na'-kana' kènè' nèka matè ghi' kènè' nèka ghibâ sowarghâ ka rèng towana. Dhâddhi, mon sampèyan andi' na'-kana' kènè' matè ghi' kènè' ghi' ta' sempat ngajhi, tinggal pasabbhâr, paikhlas, pasadar. Insyaallah ka'dinto kèng tandhâ sampèyan salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Sampèyan sè andi' na'-kana' kènè' ta' matè, dinah jhâ' cekkel. Abâ' enjâ' ngèdhing berta hadis jâ, pas mèkkèr, "Abâ' tang ana' lèma' ghu matè sakalè." Kon asè pangnengnga, ro mon èro-soro ampo alabân cè' cekkel. Torot. Sè ta' matè ana' seppo. pas ngajhiyaghi setiap ghânjhârânna aghili ka sampèyan. Buktèna polè, mangkèn bângaseppona ajunan sèdhâ, ajunan ka'dinto nèka rabu, ta' kèra marghâna na' poto, ta' sèdhâ ghi' kènè'. Dhâddhi, sèdhâ ghi' kènè' bhâghus, pasabbhâr, ta' sèdhâ sampè' sowa. Insyaallah, bângaseppo èdu'aaghi bi' na' poto sè ta' sèdhâ nèka. Jelas ènggi? Paham? Mangkana mon dhi' ana' ka rèng towa nèka pagghun dhâddhi ghânjhârân. Napa-napa polè kèng èkhosos. Ta' èkhosos nèka dâpa'. Mangkana kaulâ ajunan, na' poto nèka pabânnya', pong ghi' sehat. Na' poto nèka pasaè, pong ghi' bisa. Na' poto nèka mon bhâghus, kabhâghusânna rèng towa mèlo dâ'-adâ'. Ta' osa ka dâlem kobhur, Ka', mon dhi' na' poto. Ta' osa mangkèn nèka pas sampèyan pol-kompol. È dhunnya bhâi, ketika ana' nèka bhâghus, sè senneng kaadâ' nèka rèng towa. Ènggi? Andi' ana' sampèyan bintang pelajar, bintang tauladan. Adhu, sè èpanggil kaadâ' rèng towana, ghuruna ta' èbâca. Dan marilah kita sambut bintang di atas bintang. Maka bintang di atas bintang tahun ini jatuh kepada dia adalah dia. Dia adalah Markisa. Mari kita saksikan. Nyamana ta' lem èkabâlâ, tegghâ kerrèng ghellungan sadhâjâ. Kapan la èpanggil nyamana, Pak? Kepada kedua orang tuanya dipersilahkan menaiki panggung kehormatan. Ènggi napa ènggi? Rèng towana. Kèyaèna, mon pas sampè' ikhtibar sè abi' piala ollèna otangan, mèkkèr otang kapan marè ikhtibar. Orèng towana bhunga. Ta' osa bintang pelajar, bintang tauladan mon ana' nèka. Kèng mennang lomba juara tong è madrasah, embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè, tè. Entar kaulâ mantang, ennè' mennang ghi' bâri' malem kana'. Entar polè ngala' aèng, tengngèn mennang polè, lambâ' tatangghâ sè ngèdingngaghi tegghâ bâlângnget. Jhâ' pon kaulâ mana kandhâ ana' juara tong, tatangghâ ta' getta' acabis ka kèyaè. Ènggi kèyaè, ana' bhungana lakar mennang lomba ongghu. Ènggi. Lakar juara tong kèyaè. Ènggi. Lomba napa kèyaè? Lomba ngakan kerupuk. Kadhâng masaè pottrana, pabânnya' pottrana. Karna dâri pottra ka rèng seppo ka'dinto tadâ' lèng-ngalèng. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Langsung èatorraghi ghânjhârân dhi' ana'. Dhâddhi mon bâdâ sè adhâbu, ghânjhârân ta' dâpa', nèka bânnè dhi' ana' ka rèng towa. Mon dhi' ana' ka rèng towa langsung dâpa'. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ' sè ghânjhârân ka'dinto ca'èpon ulama sè ta' èkhilafin. Langsung dâpa' mon èbâca ka kobhurrâ. Kadhi mangkèn. Anapa sabâb? Ketika Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bâdâ è Madinah, Kanjeng Nabi nèka mangghi duwâ' kobhurân. Sè duwâ' kobhurân nèka èssèna è dâlem èsèksa. Kanjeng Nabi pas ngala' pappana korma. Ètogel dhâddhi duwâ' pappana korma. Ètaccekkaghi è olona kobhurân. È maèssèna ka sè ètaccekkaghi. Kanjeng Nabi adhâbu sambi adu'a. Pola-pola kalabân pappana korma rèya, è dâlem sè èsèksa èparèngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parlo èngaghâli, setiap lakona Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto adâ' kalakowan sia-sia. Karna, "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Napa-napa polè lako dhâbuna Kanjeng Nabi nèka wahyu dâri Allah. Sehingga setiap gerak-gerik Kanjeng Nabi tadâ' sè kalakowan sia-sia. Sadhâjâ ka'dinto kèng molang ngajhâri dâ' kaulâ ajunan. Sehingga ketika pappana korma nèka ghi' bâcca ca'èpon Kanjeng Nabi, è dâlem sèksana èparèngan. Anapa sabâb? "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Setiap sè bâdâ è langngè' bân sè bâdâ è bhumè maca tasbih ka Allah. Bhungkana perrèng maca tasbih ka Allah. Rebbhâ maca tasbih ka Allah. Mangkana ketika è attas kobhurân èberri' cek-taccek pappana korma, salama ghi' bâcca pappana korma nèka maca tasbih. Gara-gara pappana korma maca tasbih, ka sè è dâlem nèka sèksana èparèngan. Artèna tasbihna pappana korma ka dâlem nèka amanfaat. Pappana korma maca tasbih ka bâbâ dâpa'. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan kong-nèngkong è attas kobhurân ta' dâpa'a. Kor jhâ' nèngkong akemmè, Ka'. Dhâddhi mon ka kobhurân, èbâca ka kobhurân, pagghun dâpa'. Jelas iki. Kor sè maca orèngnga. Jhâ' mangkèn zaman nèka teknologi maju. Makè ta' tao ngajhi mangkèn nèka pagghun ngajhi attas kobhurân. Ya, Pak, engko' ngajhi dhibi' ta' tao, ya, lagi dingngaghi, Pak, ya, Pak. Apana sè èsabâ? Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Can papang dâbâ, ya manunggu tang ana' sè ngajhi. Can malaèkat jhâ' ghudhu ajhâ' dhâk jhâ'. Ajhâ' bânnè ana' kakè, ya. Jhâ' dhâ' mangkèn takbiran, takbiran. È masjid takbiran nyaman sowarana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Tatangghâ gheddhâ kabbhi, polana mangkèn sampè' malem sowarana ta' aobâ sakalè. Kèng ana'na sapa atakbiran? Ètegghu' ghâlem masjid ghu ta' HP-na ètompangaghi ka mik. Orèngnga èlang. Yâ ghu-lagghu karo HP-na maso' sowarghâ, orèngnga cèccèrè talobbhur, yâ. Dhâddhi kor kèng ngajhi ka kobhurân. Ulama adhâbu, "Bhunten, ta' èkhilafaghi mon èbâca ka kobhurân." Jelas iki. Mangkana kobhurân nèka, kadhi pon bârâ' nè, kan saè nèka, setiap kobhurân nèka kan bâdâ tombu nè è attas iki. Mangkana ca'èpon ulama, ghulâ bi' sampèyan lambâ' mon nyalasè, sebelum molè kan mettèk kembhâng, tèccekkaghi è attas iki. Mettèk kan apa tèccekkaghi? Nèka bâdâ hadis Kanjeng Nabi ghellâ' pappana korma rowa. Sè nèka kanto pappana korma tadâ' jâ napa, mettèk tèccekkaghi. Mangkana kobhurân jhâ' sampè' ghundhul, nga', bârâ' kan kabbhi è attas kobhurân bâdâ rebbhâna, kassa. È attas kobhurân bâdâ bhâng-kembhângan. Anapa? Kassa maca tasbih ka Allah. Ghârâ-ghârâ tasbihna dâpa' ka sè è dâlem kobhur. Mangkana sampèyan mon andi' kobhurân orèng seppo, tèngghu, jhâ' sampè' ghundhul è attasna. Mon ghundhul, tamennè lang-lalangan, bhâng-kembhângan. Jhâ' jârâjâ, Ka', paè tamennè jhâtè. Bhungkang kobhurânna dhâggi'. Ghi' lengnga' kassa bângal bârâ' nèka. Kèng salangkong saè, ta' èkèjhing, manabi è dâlem kètab kobhurân itu salangkong saè ta' èkèjhing. Karna ketika èkèjhing nèka pas mu'abbad ca'èpon. Pas èkadhibi'i saabiddhâ. Malah mon neng kètab fikih nèka hokomma haram. Dhâddhi, mon tana bânnè dhing dhibi', ta' kèngèng èkèjhing. Anapa sabâb? Karna ketika èkèjhing kobhurân ka'dinto, pas kobhurân nèka pas dhing dhibi' sampè' saabiddhâ. Karna è dâlem Islam saka'dinto, Bapak Ibu. Kobhurân nèka setiap 5 taon, mon èparkira'aghi è dâlem nèka jasad la ancor bân tolang, nèka èkalè polè ghâbây kobhurân anyar. Dhâddhi ketika kobhurân nèka ta' èkèjhing, la tana, bâriyâ tana, pan 5 taon, kennèng bhungkar polè ghâbây kobhurân polè. Mangkana sampèyan manabi è Ma'la, è Baqi', saka'dinto. Kobhurân-kobhurân sè jhu-laju sè èbhungkar, èbhungkar kennèng kobhurân polè. Dhâddhi ketika èkèjhing, nèka kan pas dhing dhibi' kobhurân, ta' bisa èkennèng orèng laèn polè saka'dinto. Èngghi. Èngghi sè lambâ'-lambâ', bhunten, jhâ' rèngan, insyaallah, mangkè sè andi' tana pola atèna ridho rèng la Ponapa? Nèka kabiyasaan saka'dinto è Madhurâ bâlâmbâ èkèjhing, èkèjhing. Ngèrèng wat mandhâr maso' akal adatu muhakkam, artèna pola makè bisa andi' tana yâ lo' apa-apa, tang tana yâ la ghâbây kobhurân yâ èkèjhing ta' apa-apa la kala. Pola pas sanèka pola niyat rèng la bâlâmbâ la èkèjhing kabbhi, ta' èngghi? Èngghi. Coma mon pas kabbhi nèka èkèjhing, budiyân ta' buwâ, karna roma sajân bânnya', rèng matè sajân lèbât. Mon pas kobhurân tongèdhâng ta' èkar-bhungkar, èngghi ta' buwâ kobhurânna budiyân. Èngghi terpaksa budiyân pastè ècarè polè èngghi. Tapè mangkèn kan tana ghi' èbâ. Èngghi, dhâddhi padâ ghu'-lagghu' sampèyan èkasè ta' nemmo kennengngan ngallè kanto padâ ka tana. Gitu kan. Oh, secara akal ghulâ ta' kèra kanto, Kak, secara akal. Secara akal mon ghulâ ta' kèra kanto, mon sampèyan pira kantowan nèka. Mon secara akal, dhâddhi mangkèn sampèyan sambi tèngghu dimma engko' ghu'-lagghu' apa bunda aja. Abun lao', kèng jhâ' tècèk tako' bâdâ sè aghurân bâgi kaadâ'. Kèng mon ghulâ secara akal lo' kèra kanto, yâ ta' tao tako' pas nang kèra binè monè. Ana, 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 ana. Pon, nèka sè nomor 2, ngghi. Sè nomor tello', nèka salah satu pendapat yang dikemukakan salah satunya oleh Al-Imam Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i atau Imamuna Syafi'i. Imam Syafi'i nèka adhâbu, ghânjhârân nèka ta' dâpa' èkèrèmmaghi ka kobhurân mon ta' ètotop kalabân du'a. Jadi, kalau ada yang menyatakan khilaf pendapat ta' dâpa' kèrèman ghânjhârân, nèka aslina mon ta' ètotop bân du'a. Mon ètotop kalabân du'a, sepakat ulama, sampè' Imam Syafi'i adhâbu, mon ètotop kalabân du'a, pastè dâpa'. Torè, ghulâ bân sampèyan tèngalè sè tello' nèka. Ghulâ bân sampèyan dhâri ana' ka rèng towa, nga' mangkèn nè, bhâghellâ, nèka ghânjhârânna aghili ka rèng seppona sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mangkana mangkèn sè palèng ontong sampèyan, ka'dinto bân panitia. Mon panitia majâgâ terop, majâgâ sound system, marabu kèyaè. Dhâddhi, mon panitia dhusana èsapora, seppona èsapora, wajar, rèpot, lesso. Ngghi. Mungkin bân sampèyan kan karo majâr sombhângan ka kantong tar toju' berkat ngghi bâgân tello'. Apa jhâ' ana'na duwâ' èghibâ? Bâ, tapè ta' napa, jhâ' nèka bânnè ngampong sampèyan ngghi bânnè dhibi', Bu, ngghi. Coma sampèyan nontong ta' osa majâgâ terop, toju' sampèyan èsapora dhusana. Arapa mè' èsapora? Polana ngajhi. Sampèyan mangkèn nèka èsapora kabbhi dhusana. Amin, Bi'. Huh, cè' dhiyâna kakèrè, Bi'. Jhâ' la dhusana èdu'aaghi tadâ' bisa ta' amin. Dhusana sampèyan mangkèn èsapora, amin, Allahumma. Anapa? Polana sampèyan ngajhi. Mangkana sampèyan dhâggi' marè pangajiân, "Qumu maghfuran lakum." Molè, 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 dusana èsapora. Malaèkat mator ka Pangèran, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir bânnè kèng niyat ngajhiyâ kabbhi." Kèng ta' andi' lako, bungkona la pas dhâr-nyadhâr noro' èko. Bâdâ polè sabâgiyân bu-kebbhu bânnè kèng niyat ngajhi. Arapa? Kèng penasaran polana koca' Tathulil Yasin sè dhâr-jân cè' ghântengnga èko. Sampèyan nèka èsapora marghâna ngajhi, rèng seppona sampèyan èsapora marghâ ghellâ' sampèyan os-maos. Mangkana sampèyan palèng ontong, ta' osa majâgâ terop, ta' osa ngonjhâng èsson, ta' osa marabu kèyaè, ta' osa atana', tinggal lèngghi, ollè berkat dusana èsapora, dusana rèng seppona èsapora. Mangkana sampèyan tinggal ta' osa nangghâ' pangajiân, lantaran ka pangajiânna orèng bhâi. Jhâringan ta' rèpot, ghânjhârânna padâ. Èngghi. Dhâddhi sampèyan nèka mangkèn ngèrèm ghânjhârân ka rèng seppo karana dhâri ana' ka rèng towa. Sè nomer duwâ', pas mangkèn nèka èentarraghi ka kobhurân. Sè nomer tello', dhâggi' pas ghi' ètutup kalabân du'a. Kan ètutup du'a dhâggi' lagi. Lo'-tello' bâdâ kabbhi mangkèn. Sè rassa adhâbuwâ ta' dâpa'. Bâdâ sèttong bhâi dhâri sè tello' nèka dâpa'. Makè sampèyan maca è bungko, ka rèng towa pagghun aghili. Paham? Makè sampèyan bânnè ka rèng towana, kobhurrâ orèng, kèng mon manjheng è attas kobhurrâ dâpa'. Sampèyan makè la bânnè pottrana sè matè. Sampèyan makè la ta' èentarraghi ka kobhurrâ, èbâca è lapangan kadhi ka'dinto. Bânnè kobhurân ompama, kèng ètutup kalabân du'a, nèka dâpa'. Tello' nèka mangkèn bâdâ kabbhi. Sala rèng towana sampèyan bâdâ è kantos, sampèyan ghi' nèka ka kobhurânna. Pas sampèyan nèka mangkèn ètutup bân du'a. Dhâddhi, bânnè karo dâpa' mon mangkèn nèka nyono. Jelas, èngghi? Dhâddhi, ko acara haul, mangkana acara haul, makè ro' èadâ'ân compo', makè ro' po'-compo', kan ètutup. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا من القرآن العظيم، وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا، هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذريته وأهل بيته وأهل سلسلته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببه. Kèng mon èterrossaghi nyangghu marè pangajiân bâgiyân. Kan ètutup sanèka biyasana, ghi. Maka molaè tutup bân du'a nèka makè èbâca è compo', makè èkèrèmmaghi bânnè ka rèng towa, makè ta' ka kobhurrâ dâpa'. Mangkana sènga' mon sampèyan malem Salasa, malem Jum'at maca Yasin è compo', malem Salasa maca Kulhu, èkèrèmmaghi ka bângaseppo, èkèrèmmaghi ka majhâdhi', èkèrèmmaghi ka mattowa, èkèrèmmaghi ka ghuru, èkèrèmmaghi ka tarètan sè matè. Jhâ' kaloppaè tutup kalabân du'a. Mon ètutup kalabân du'a nèka pastè dâpa'. Ta'? Ghulâ sè adu'a ta' tao, taqabbal wa usil, jhâ' lambâ' ta' mondhuk, ta'? Pola ta' tao ca' Arab, ca' Madhurâ, padâ. Ya Allah, abdhina nyo'on dâ' ajunan Tuhan sadhâjâ pamaosan, Yasin, tahlil, bân sadhâjâ ghellâ' sè èmaos, padâpa'aghi dâ' sadhâjâ bângaseppo sè ampon sèdhâ, rèng towa, majhâdhi', kalowarga, tarètan. Sanèka padâ, ca' Madhurâ padâ, ta' osa ca' Arab duwâ, pola ta' tao. Èngghi? Èngghi. Tan, engko' sè abhâsa, aku tao jhâ' engko' abinè Pontianak. Iyâ, pola ta' tao bhâsa, jhâ' abhâsa. Pola ta' tao. Nyandher-nyandher, pas langghâr bun mordhâjâ. Oca'na pamèrèng, lè. Malè ètemmo bi' malaèkat, jhâ' ta' tao pa-apa sakalè. Pangka' tanang, ya Allah. La sè èbâca padâpa'aghi ka tang emba, yâ. Majhâdhi', tarètan. Oh, iyâ, mattowa berri' dhiddhi', yâ. Sènga' padâpa', lè. Can malaèkat jhâ' engghudhu acèthak jhâ'. Pola ta' abhâsa, jhâ' abhâsa jhâ' ghi' berri' sènga', lè bânnè ka majhâdhi' sè akandhâng. Mon la ètutup kalabân du'a, maka tadâ' ta' dâpa'. Pramèla dhâri ka'dinto, sadhâjâ mangkèn ghânjhârân sè èkèrèmmaghi. Dhân ghulâ yakin, sè yakin-yakinna sadhâjâ adâpa' dâ' ahli kobhur. Bân samoghâ'â teppa' dâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat." Ommat Nabi Muhammad, tang ommat ca'èpon Kanjeng Nabi, ommat sè èkanèserrè. Bâdâ tang ommat rè matè bânnè karo ngèbâ dhusa, tapè padâ bân ghunong dhusana. Tapè wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum. Kèng makè padâ bân ghunong ketika matè, jâgâ dâri lem kobhur dhusana èsapora tadâ' sakalè. Mè' bisa bidu'ail ahya, gara-gara sè odi' akompol apolong bân taon èdu'aaghi. Makè padâ bân ghunong dhusana sè sèdhâ, èpaghemmet kalabân partemmowan mangkèn. Amin, Allahumma. Mangkana bân taon jhâ' kaloppaè hadir ka kanto. Ta' osa rajâ nga' nèka. Ompama kondisi ekonomi kadhi saè, ta' patè saè kadhi mangkèn bâdâ Covid, lako mangkèn kabbhi è-cancel. Ta' rajâ ta' napa, sabâlâ'ân satarètanan torè pol-kompol, mokaddaman ka kobhurân. Makè ta' kodhu nga' napa-napa polè, pas lebbi-lebbi bisa rajâ kadhi ka'dinto. Maka samoghâ sadhâjâ sareng Allah ghânjhârân ka'dinto kalabân samporna dâpa' sadhâjâ èsapora dhusana bân èsabâ' ka tempat sè langkong saè è alam barzah. Amin. Bân kalabân barokana sè sèdhâ para seppo, para ghuru, para bhuju', abâli dâ' kaulâ ajunan, kaulâ sareng ajunan sareng Allah èpadhâddhi orèng salamet. Lanjhâng omor sè barokah. Rejhekkèna halal untuk syarat ibadah. Rejhekkèna ghâmpang tor bânnya' untuk syarat ibadah. Bân mandhâr sè hadir ghi' èpadâpa'a ka Mekkah Madinah. Duh, cè' santang marè majâr, Bu. Ghânèka urusan majâr, urusan takdir. Mon tadâ' takdirra makè majâr, 2 taon mangkèn ta' mangkat. Napa-napa polè sè ta' majâr, sè majâr ta' mangkat mangkèn. Èngghi, lambâ' lockdown, mangkèn PPKM, taon dâteng IPS, IPA, fisika, apa. Mandhâr ka Allah ghi' takdirra dâpa' ka Mekkah kabbhi. Amin. Kalabân barokana bhuju', mandhâr èpasalamet dhunnya akhèrat. Amin. Panitia sè alako, sè nyarè dana, lesso, ruwet, sossa, dâri on-taon sabellunna molaè pèkkèr acara ka'dinto. Samoghâ bi' Allah èparèngana ghântè sè langkong samporna. Ajunan kabbhi sè hadir nè, sala ghi' nyombhâng, ghi' entar ka kanto, mowang bâkto, lesso èjâ-kajâ, sengka èjâ-kajâ, ngantok èjâ-kajâ. Ajunan rabu ka kanto mandhâr ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ. Bân rabuna ajunan èbâli sowarghâ sareng Allah. Amin. Allahumma. Saka'dinto bâdâna bân sè bisa èsampayaghi, korang bân lebbina nyo'on sapora Bapak Ibu hadirin, sajhâm langkong. Korang, Bu? Ngonjhâng polè taon dâteng. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mutlak dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ sala, bâdâ kalèro dâri sè èpadâpa', kakalèrowan ka'dinto ombâr dâri kabudhuwân bân kaèndhângan bhâdhân kaulâ dhibi', nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.